Nangcharchong pensi keso aphan Taraji pen Dolamara kachevan. Non MAC kilik along majok le hai seta Hemprek alam state lapen ke central gov along lam pale nangji pusi Socheng Dhenta arat atum kapachini pon. Upper Panjan Ram Lekthe Riso Nimso atum methang arong achepangthir. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arju pon-ik sinang. Lakha 25 Nilip kaparlo Taraji Khoi Taro arong amekar, Karlitang Martin Tokbi asopi Mirdalin Tokbipi, penang an keso ahir kangtang ra kajok, Taraji along keso kachelangji ahem kave lapen ke tovar kahingno lapen ke arve kejang ajok sajokje pen arve charsi lunsi keso det abangpi aphan kacharchong pensi Taraji pen Dolamara ansi kechelang dam aphan vang nangkoklo. Ningkan pho tovar me lang hospital nangpivekji pu pen ajok akehai Pobitro Rongpi aphan vote pi pen pahaidunlo. Seta nonke ningkan pho par-etlo, non puanta alangli kachechak atovar me lang hospital haihui kavedet ajoine Dolamara pen kilometer 25 ansose seta kerengji ke kenangsot pu ajoine si ili Karbi atum ke kacharchong ke kertang seta kacharchong pensi van nangkoklo pusi ningri pon. Lapen ke se kachelangji aphan ning keme atum nangrapdunvek tha pusi kachiningri ponthu. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Atum sar atum aphan kethe keding atum aphan kachiningriji abang ke lahenlo. Je chinghon nangjir Dalimi, Mirdalin Tokbipi alangli penang an keso aji dinglo ho, hapta hini lo. Alangliphan kelangnunji aphan netum rong pen ta thangnat ta ave, netum Inglong havar keduk saide. Lapen alangli puriar sitame alangli sarbura ta ave. Lapen anparta alangli ik akleng abang ta non hapta hini mate hapta isi aphrang la ho ke chivoi juilo, 28 arni. Lasin. Lapen ajoksi thangnat ta kiripi abang ave. Ante la ali, laso arloso abang, ante so korang ante kacharli do ma lo? Kacharli ke throk an dolo. Oko school kedun ke konane? Dak Malasi. Oh, to, to. Malasi ME school alongsi dunlo. Ante lata sangkoklo. Kiripi abang kave pen apot. Lasi nangtum kethe keding atum MDC, MLA, ECM atum ahin pen. Sabak ajat asong pen setame kerapdunji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Keso he. Keso ke tau hem kordang. Amen pulo? Amen ke Mirdalin. Oh, asarbura amen ke? Asarbura amen ke Martin Tokbi. Oh, kita dolang ma avelo? Lang lo ya avelo. Ta ante la abang ke nanglitum ke kona arong kona homosti si purilo? Lake Nilip homosti lo, arong ke Basa Taro arong. Basa Taro arong adi. Lower Taro. Accha, ante laso keso aphuthak non nanglitum ke ha hem pen ko-an ke helo ta lapu charchong si vanlo ke? Kalang lo. Accha, ante lake kedamtang la Pobitro Rongpi nangchechak ningkan pho angbong neli MAC aguta pen nanglitum Tarapung arat aphan tovar nanghutpiji ningkan pho complete chok ketik an pu ante non ningkan pho complete lo, non haithudet pute ningkan kep po. Laso angbong nanglitum aphan tovar me lang kadokave gari motor chelengphun atovar nanglitum aphan nangpipedet po, nanglitum kopilo Pobitro Rongpi akhai aphan lapen CM Tuliram Ronghang nanglitum aphan haladak kene nong-e nang-e kang po nangtum pilo kachiningriji putha. Pobitro Rongpi sar akhai aphan chiningri abang ke hala nong-e kesom tang po abang ke ajat pen noi sita nangklemvek nangji pusi netum proposal ta pilo he, lapen chingki ta chingkilo. Accha, ante la lapen non alangli ta chechak chechaklo he. Non election det lo pulo tangte klempo. Pusi alangli chechaklo. Accha, ante la non keso abang nangtum hospital dong cheponji ma mate konane, kene prayer center thong pine keso chelang namdim te tong ponji nangtum putha to? Ne hadak pen rong pen kacheparai abang ke prayer center si ponji. Oh, pusi prayer center dong. Ante laso keso ningkan, kene chiklo an bak dolo nangtum pen putha to? Chiklo abang ke avelang bon. Dui hopta. Oh, to. Accha, ante laso keso aphuthak nanglitum pine ke, kerap kechangji abang te nanglitum kedamtang apor anta me election ko-an joklo pahailo seme la non ason son abang ke keso kachelang ni ke MAC, MLA mane akethe keding atum aphan la non ason nangkerap kechang nangji ke nanglitum akam lo tame nangtum la non keso aphan kerap changji ason do ma? Neli puji abang ke pujalo he, keso netum tame mane inglong ke poisa lan lan puta long athai ave. Lapen ako alangtum puriar atum seme mane kiripi abang ta avelo. Accha, lasi Pobitro sar aphan chiningri abang ke mane keso det atum aphan abang rapdun tha, si chiningri pujalo. Oh, to. Pen kachiningri ta lapen lo. Alangli keso det abangpi alangli sarbura sitame ave. Alangli sarpi chot sitame thangta income ta avelo. Pusi la non kecharibom kethe keding, Pobitro Rongpi sir alangli asa bak rapdun asonte pusi nelitum rat atum chiningrilo. Accha, ante laso angbong la non ke, kedamtang Tarapung hospital ave thangta ave ante la pini dak along mini pharmacy pini a doctor atum pini vang vang ma lo, dawai pini nangron na se pini nanglang lang ma? La kedamtang an ke vangve, laso dak ke vangvedet apot ke vangve pu nangkok. Oh, accha, accha. Vangve pusi la kedamtang an nelitum kon son pen kopilo ne akesung anta lapusi charchong bomlo. Oh. Dam bomlo, akesung ke rat ta theklong bomlo, non sang thak news pi bomlo setame akerap thangta ave. Oh, ta. MAC, MP lapen ke MLA kilik ahut rat along hemprek alam pensi chohang ponpon. Bonta kilik jut-etlo pulotangte ingsamri titi. Rat atum aphan abatai abatai kachongthui apharlo kachojor asonsi mandetlo. Lasi non MAC kilik ahut majok abangphu abangphi le hai pusitame Karbi Anglong ahemprek aphuthak cheparai pon nangji. Labangso hemprek alam state government lapen ke central government along anta lamthe palevek nangji pusi Socheng Dhenta rat atum pen pachini pon. Lapen Karbi Anglong angkang along kedo development block aparlo ason ason a-scheme deng ponlo. Bonta rong rup arlo lahai a-scheme keklem klepin pen kaprek kaprek amohor mate photo selamsi ali che-en-et titi. Lasi lahai kachepanglim ington nangpo. Kali pulote rat atum thurpak pen ingsai pon nangkokpo puta pherangke athengno ningje pon. Netum kemang Hemprek kangthim, netum kemang Hemprek kangthim, netum kemang Hemprek kangthim, Hemprek longle ti, netum sangse. 30 department ka Autonomous Council along jongsi chari ponpe pulote netum rat thurpak pen chesongji. Netum chesongji. Kedo kelak arat aphan kachongthui ningkan pho pho Hemprek amen pen netum kroikre. Pini rong arat pen nelitum lamthe paklang nangkok ke lapusonlo. Ilitum Karbi Anglong along Hemprek amen pen ningkan pho pho MAC kilik pen chenglok, MLA pen chenglok, MP pen chenglok, Hemprek amen pen asong tin ta non chepahai longlo. Sitame Hemprek amen pen haidetlo pulote labangso Hemprek akam council ta cherai re. Lasi nelitum rat pen nelitum non abangke thurpaksi labangso kachesong doji. Nanglitum jongsi la non MAC kilik haidet lote laso kangni arpu atum Autonomous State kehang labangso aron alo ateng pen Dispur, Delhi jongsi nanglitum palele, Karbi Anglong keduk lapen kangdat lapen sai katiki arat atum aphan nanglitum batai batai jongsi thongthui chot alang pulote nelitum labangso majok a MAC thuroi, majok EM, CEM mannoi, nelitum abangke labangso rat pen thurpaksi penang aningkan abang ilitum ingsai ponji lapen Karbi Anglong arlo block do-an asuni mokha kecho panglim pen chenglok arong arong along ketangte photo ke-uthai tangka kedraw lahai ahormu udit lap nai. Lasi nelitum sodak pen pini lamthe pachini lapuson helo. Nelitum ahokpet alam abangke adui ahoi kedo arat atum akesung pini nanglitum mathathe ajoine nelitum pini rat thurpak pen Hemprek kehang arat dolang jongsi cheklang nanglang pulote nanglitum la non hem non kilik ta MDC labangso nangtum arpu ingnidet pen nanglitum labangso Sixth Schedule aputhak 30 department kelongtang nanglitum asai cheklemkle pulote nelitum rat thurpaksi nelitum labangso abang arni nelitum labangso memorandum pen dharna doji, nanglitum jokta nangpu un-e, nelitum rat akachesong noi thurpaksi klem pon thuji. Anparta me la Hemprek aputhak abangke ningkan pho pho kepachobai abangke ingtonvek nangpo pusi pini nelitum labangso alam abangke rat pen nelitum labangso abang ningje nangkoklo. Athema ningkan ningkan keduk arat aphan kachongthui. Lasi neli pini labangso do-an arat aphan Karbi Anglong Hamren do-an arat aphan neli choningri lapulo. Batai batai kopi apotsi neli rong arat aphan chongthui re ma Hemprek amen pen. Labang ington serak nangpo. Hemprek kehangji pulote council along choi cheroi redetlo. Choi se ang arpu chi-o thekthedetlo. Pi apotsi nanglitum gadi along dorelo. Assam minister aphan jongsi nanglitum phere duk pulote Hemprek amen pen nanglitum vote chohanghedet nai. Lasi klardak pen neli nanglitum aphan choningrilo. Non kangniji atum anghoi kimi atum aphan abangke ahokpet. Upper Panjan Ram Lekthe Riso Nimso atum ahin pen chetongpet pen rong arjon suding kacheleng atovar RVRA non malom arve kejangver ahut rong malom atovar Inghan Langbung tovar kangram ajo anerlo kacheleng arat atum phirui sangman ingphat pen kejokji aphan pura labangso asai keklempon. Labangso Upper Panjan Ram Lekthe Riso Nimso amaiphu Longkiri Terang, kongchunbangpi Sabina Rongpipi atum ahin pen japon linsi kadokave bang 57 ariso nimso atum chetongdun. Non kevangji arni anta rong isi kadokave chingrumpet pen rong kapeme kapaklarponji aphan rong riso nimso atum lo kacharli HSLC, HS, BA, MA, BSc lapen PhD kaprek kaprek rong ariso nimso atum ansose kacharli kethek kere ahin anat kangtui angdeng an keledunbomji aphan non kevangji riso nimso atum lo kethek angdeng kacharli ke-untang atum aphan karchopon ajaimek ta padoponji. Lapen ke akeme aphan kaprek asai ta dengponthuji dolang puta pherangke athengno ningjepon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Rup rong bang mate itum mayut atum name kachiri lapen kadokave women atum name lapuson ongdung ta itum ahormu itum arong along doponlo. Te nanglitum labangso ahormu kenam ke konat pensi nangtum tangka kepalong-ilo? Itum labangso tangka ke kam kangdat lapen lapusonsi kaprek kaprek pen itum kepavang asor klemsi itum lahai ahormu abang ke chenam ponlonglo. Te labangso ahormu nanglitum kenam ahut komatne arleng ithit ho, komatne atum nanglitum aphan financier tangka poisa nangkerapdun do ma? Do, labang ke lapusonsi non youth atum aphan name itum along nangkacherapdun do, lapusonsi itum along non ex MAC lo, Pobitro Rongpi, alangli tame itum aphan youth atum aphan hempurli kadokave kachenam aphan alangli tame itum aphan nangkacherapdun do. Te labangso ahormu ke nanglitum komantu ningkan masi la keri pon pangcheng? Labangso ahormu ke pining si nelitum youth atum abang ke kechengdunsi lang. Lasi la general atum abang mate penang anajir ding pensi latum abang ke pangrum ponbomlo, tame itum youth atum ke pining si kepangchengdunsi lang. Nanglitum youth along risomar atum abang an bak doji? Risomar atum bang 40. 40 doji. Lapuson doji. Te korjang atum abang bang an doji? Korjang atum abang ke penang nang aphar atum pen tame nelitum kadokave dak register along tame kri pondet apotsi ene ke mo pen neli pu bang 57 pu lapen apar tame aki-ong si kedo, lasi bang 46 bak doji bon atum tame arleng korjang tame penang an do apot. Te nanglitum labangso la-an armu ke-ong sitame nangtum kechepangri pon, koson pensi nangtum chepangri pon keklar chen kedo lalo? Lalo, laso aputhak abang ke kejoi ke kali, kachepangri tame. Mane monit atum anuttin si kamatha bele. Apotsi ahut pen ke chibong pisai pi sitame do. Tame lapusonsi chepangri ponbomlo, lapen chethan ponbomlo. Lasi kadokave halatum tame itum alam nang-arjusi kedamtang an pen tame itum lapusonsi la-an amonit ke-ong angbong tame nelitum lapusonsi chepangri ponbomlo. Lasi arong tame nelitum dak Panjan area angbong pen ke nelitum arong helo kethe nai. Lapusonsi itum chepangri ponbom, klem ponbomlo. Ke emethang le charkok ke emethang le chesapha phe pute nang bang ke bang pen nang sapha phelo. Thik ason thaksi pini nelitum Upper Panjan Ram Lekthe arong sita ariso dang tu sami methang arong klarchen nangji lapen ingthir-et nangji tangram lapen pini keter ke-er do lahai nelitum chepangthir nangji lake emethang si chepangthir nangpo, bang bang pen nelitum aphan pangthir phelo. Labangso kamatha pen ajoksi pini nelitum labangso asai nelitum dengponlo, lasi puta pen nelitum klemponlo, kadokave korte ingjir do-an pen chingrumsi nelitum klemponlo. Pen aparta pini keklem pen apot nelitum kadokave chingrumpet pen klemlo, nelitum amisan nelitum chorapetlo, kadokave chetong an atum pen, lapen ajoksi nelitum kadokave asai nelitum kechun ponlonglo. Pini abirta pansing ton paniklo, dome thakme, kardom.